Ang Nini sinimung tai share kari, nini sinimung. Ani mung wngkha Regina Debbarma, ang Mandaini. Ang tabuk MBB College second year o honours nawini pori tongo, political science honours. Hinkhe ani babani mung Santi Kumar Debbarma tei ani mani mung Chandramala Debbarma. Nini o bwthai, o World Championship manmani, mani phaimani, omo bobo hai khe nwng first sogwi kha, agini simi bobo hai khe practice rok choli tongmani, omo kisa se share khainani bagwi. Ang to Muay Thai 2021 ni simi start khaikha, hwnkhe aphuru ang national thwngwi kha Manipur o. A jaga ang bronze mankha. 15 days practice khai ang thanga aphuru. Hwnkhe and apore ang wngko tei waisa national thwngphikha MP tei wngko o Tripura o, aphuru ang gold achieve khaikha. Hwnkhe tabukni je thangwi je award man phaimani, abo hwnkhe bobo hai khe bobo nini thangmani rogo ba khlaima khe bobo kunu kebengmung rok wngkha, bobo hai khe nini proud feeling je bobo hai khe man phaimani. Thangphuru to onek kebengmung phaikha because kun jaga support maliya. Ani church, ani college ano support khaikha. Hwnkhe tabuk chwng kaisa international no represent khaina thangkha, o jaga onek rang nango. Omoni bagwi mane, omoni bagwi no belai problem face khaikha ta, a jaga thangwi bo. Hwnkhe a Thailand ni rango to mane Indian currency o onek down, hwnkhe a jaga mane ko spend khaina rok o problem wngkha ta. Kuno sorkar sujog subida rok kuno mankha kebo? Kebo thani maliya? Maliya. Ke bobo hai khe nwng wngwi phikha? Oi ko family support tei ani church, ani college ano support khaikha ta. Nwng o je thang thini nono sabo sabo tai nini chubamung rok nang? Eko ani father, ani church ni, tei ani college, hwnkhe amsang. Je nono o jaga twlang thani khe seb nono rwkha logi? Ani coach. Nini coach ni mung? Prasanjit sir, tei Rajiv sir. Ni tongo o jaga o. Omo kaisa world wngko tournament bwla, hwnkhe a jaga joto ni no, mane joto country ni tongo ta, hwnkhe a jaga chwng under 23, o jaga ma thwngo ta. Nwng khe bo country ni bai thwngmani? India. Nwng khe sabo bai batai laikha? Oh, ang swkang Philippine bai thwngkha. Hwnkhe a jaga painai ang Saudi Arabia bai a jaga semi final o ang harikha ta. Because ani kwbangma injure wngkha, thwi phaikha, omoni bagwi hwnkhe omoni bagwi no kisa weak wngkha, tei a jaga ni chama rok, nwngma rok, mane India ni bai onek different. Hwnkhe tamo kha a jaga thangwi ani weight onek kom wng thangkha. Borok wngkha ani opponent tongmani bo elite group o thwng phaijak. Hwnkhe elite group mane no like tam bini 50. Ani wngkha 44. 44 ni se ani tamo kha o jaga thangwi nai chama kaham kwrwi, a jaga chamung same ya, amoni bagwi nai ani weight teibo komwi thangkha. Hwnkhe tamo kha weight na phuru ang chawi dud rang nwngwi se ma rwsugo, omo hai khe. Hwnkhe aro khe kuno thwng batai lai khe nongno kuno category se khlai? O category khlaijak? Minus 45. Minus 45 category. Hwnkhe bwskango nwng tamo nini tei bo thwngnani bagwi? Ang ko tabuk Indonesian game tei World Combat Game o select wngkha. A jaga ko November rogo wngnai, a jaga thwngna bagwi bo ang onek support nango. Kaisa nwng World Combat Game thwngna thangwi to kwbangma rang nango. O jaga ni bagwi bo mane ang kwchano muchungo, mane ano chubakha hinkhe ang teibo age thang manai hai khe. Hwnkhe nini obo hai thwng batai lai thani bai nini pori thani kunu oro kisa se kunu problem tong? Omo to kisa phainai no, because nwng aswk practice khai, phung sarik practice khaimani pore, phungo nwng practice khai na, tarpore college thangdi. College ni painai direct nwng kaisa practice, hwnkhe yango phainai kisa lengo ta, taphano mane chwng maintain ma khaio, tamo bahai khe mane nijini upor se depend, nwng bahai khe omono bahai khe nwng wngko khai tong, bahai khe maintain khai tong, baksa jotono lengo omo, borok wngkhe jotono lengo, kam khai khe, kam khai phano office thang phano jotono lango, chwng hwnkha khe tamo practice khai bujagwi phaio tei se, hwnkhe tamo wngkha, a jaga tabuk chwng thangwine practice khaine lengo hwnwino chwng tini khailiya, hai khailiya, porliya hwnkhe nwng omo bag mang tong man tong sini college nwng tei kwsai manliya amtwi hai khe. Hwnkhe amono nijini uporo depend ta, nwng khai da man khai maya nijini uporo, nwng mane nwng uansuk ang khai mano, hwnkhe amo khai mano. Bo jora simi nwng uansukha je o lama o nwng mane o thwngmung o nwng thana hinwi soba samani bisingtwi ba nini uansukmungni bisingtwi de sabo support khaimani bagwi nwng o lama o thwngna? Ang to agi ani coach, chwng RCC o chini omo wngo, ko tamskamu RCC o, hwnkhe a jaga o ko chini sir song bai contact khai mano ta, a jaga khai khe no chwng admission only 500. Hwnkhe chwng chaya karwi nai chwng spend khaima se kwbangma bo thousand kwbangma spend khai. Hwnkhe a jaga nwng 500 rwui nai nwng swrwng hwnkhe tebse kaham. Nwng sak sakno protect khai mankha, swrwngwi tei wngkha bo khai mankha ta. Nini umor rok bwswk wngkha tabuk? Ani tabuk 19. Hambai. Aboni bade tai kunu kwrwi khna la, thwngnani, batainani tai kunu rok pho tong kho? Bwskangni naharmung. Bwskangni eko 21 o chwng Chennai thang tongo national ni bagwi. Abo khai, bo bahai rok khe kunu, bo bahai khe twlangjaknai tei bo bahai khe safety rok da tong ba? Kebo no chubamung rok da tong? Oro bo chubamung kwrwi, nijini twi kheno chwng thangma tongo. Nijini twi kheno. Ta bwswk jora tei nwng bwswk jora tei obo hai khe rok man hai khe nwng nini batai tiki rok hai khe na? Ang tabuk jora eko 2018 ni simi thwngmani. Ang Koita rok? 10 ta gold mankha, jaga soita gold. Means soita gold, tei charta bronze and silver.